Itu betapa kalau bini repot. Awas, Sat. Awas. Awas, Sat. Cangcingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Bang, rumah gandongan jogannya tanah, rumah tinggi pagar jarang. Maaf nih rombongan mau balik mana tengah-tengah sampai kampung orang. Buset, kagak tahu dia. Sampai kamu kagak tahu, Bang. Rumah tinggi pagar jarang, kayu bengkok susah nyambungnya. Makanya gini hari gue sampai kampung orang lantaran punya golok kagak ada sarungnya. Waduh. Bang, abang punya golok kagak ada sarung, bawa kemari, Bang. Maaf, Bang, saya tukang golok. Buset, punya golok kagak ada sarung, kagak ngerti. Mana Bang jelasin? Kayu gelondongan, kayu kemiri, cabang langka gue cangkokin. Gue serombong datang kemarin nganterin perjaka, Bang, nih pengen diaprokin. Nah, kalau begitu paham. Oh, baru ngerti lo. Kalau cabang nangka abang cangkokin, penrotan tubuh berduri. Kalau emang abang punya perjaka, mau diaprokin, kebetulan saya punya gadis perawan masih sendiri. Wah. Jadi abang masih punya perawan masih sendiri, Bang? Masih sendiri. Punrotan tubuh berduri, alus-alus hidon asem. Kalau abang punya perawan masih sendiri, emang itu yang perjaka saya ancam, Bang. Alus-alus sedaun asam, lebar-lebar sedaun sente. Abang gak main sembarang acem, bisa gue laporin kepala RT. Buset. Bang, ancem baik mana ancem ya, Bang? Gara-gara perawan bapak gondrong, Bang, nih perjaka saya siang kagak enak makan, malam bisa tidur, Bang. Udah keingetan terus. Banyak banget nyamuk rumahnya, Bang. Saya bingung dah. Nyamuk kok kalah sama corona mah. Bang, ambil tambah kampung muara, tolong panggalin si ikan pesut. Gue nanya nih siapa saudara berani ngalangin rombongan, gue punya maksud. Ikan kakap, ikan muara, ikan gulai pasti tengah setu. Mohon maaf kalau saya tadi banyak bicara, saya tugasin Pak Gondong sebagai palang pintu. Waduh, jadi abang sebagai palang pintu. Palang pintu. Rawa dulu emangnya angker naik angkot ke kebun sirih. Pak Gondrong kalau nyewa palang pintu kuning keker. Kenapa? Jangan yang petot dibawa kemari. Balas. Balas. Gue suruh balas. Balas. Naik angkot sendal gue copot, ada kepiting patah kakinya. Nih petot bukan sembarang petot, ayo tinggi yon lakinya. Gue balas. Hei, kepiting jangan lu tangkap, ikan cerek dalam kubangan. Jangan ayo ting-ting lo baru kemana nenek-nenek rojak kondangan. Buset tahu baik. Emang gue ketahu lu penjamin Mio. Paling enak kayak perahu layar. Ya. Beli penyaringan buat tempat tempe. Nah, lu kan palang pintu gue bayar. Ya. Cuman saring cepet. Buset. Bukan rahasia. Ya, bahasa apa, Den? Ikan kembung nangkep di sawah. Kalau kembung duitnya bekal gua. Buset. Nah, Bang Udin, saya membelain Bang Gondrong, Mas. Saya mas, mau bagaimana ke jadi? Ikan kakap, ikan muara. Nah. Ikan lu pasti nggak satu. Lu nih lu pulang, jangan sok jadi jawara nih jatuhin lu palang pintu. Percuma lu payung-payungin kalau udah gede bercampur angin. Gua mau rombongan datang pantang dia halang-halangin, batang hidung lu bisa gua kencingin. Kurang ajar ya gua aja. Ikan bawal mati di kuali, gua tengteng bukan dia terong. Lu jual bakal gua beli, lu ketek bakal gua borong. Buset, mikir lama bikin ngeselin nih. Bang, beribu-ribu bintang di langit hanya satu si mataharinya. Terusin. Ya tuh aja panas tapi banyak, Bing. Gila, bocah. Bener kata dia. Cangkreng timun bonteng gua lari di atas genteng. Jentang tang beteng-teng tampang aja keren kaki lu goreng. Kecil-kecil burung perkutut. Gua pikir kena palanya. Nih bocah kecil-kecil berani nyaut, ntar gua gamparin ke bapak-bapaknya. Bapaknya kan lu. Bapaknya lu. Ini anak lu. Lampu pelita pakai yang minyak, ya. Dan bisa kering lu manggil apa? Lu main bal itu ngajak anak. Ngapa? Ini tambahan lagi beras. Buset deh. Ngajar lu. Jangan sembarangan dulu. Gua kelapa, gua ini, gua remboko dalam rantang. Gua malu punya bapak udah begini. Kenapa? Kagak punya lo, gua suruh ngutang. Buset deh. Lu. Bener emang. Yang gitu. Ya itu kenyataan, tak perlu diomong. Balas, dobrak. Bang. Hajar. Sumur jangan pakai alu, burung kucicak dada bulu. Lu ngomong jangan sesumeru sebab kita belum jadi. Bapak lu ngomong gua ikut tamparin. Bapak gua kan panas. Hajar, hajar merebut bapak. Buset deh. Bukan mau dia anak kita ketukar. Lu anak. Enggak untung anak ketukar sama kalau bini repot. Awas, Sat. Awas. Awas, Sat. Jangan. Awas, sat, sat, opas. Awas, sat, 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 awas lo. Awas. Sat, sat, ya, bos. Gue belain kalau udah kalah, gue belain, aja. Aja. Jadi kalian terima kasih. Lu siapa yang lu belain kan lu belain bego lu mah. Bego. Kuat. Kenapa? Abang lu bawa kemari kalian. Untuk kasih diomong. Abang gua lu sih. Nontonin, nonton kayak gua nih. Gua bayar. Lawan ya ayo. Gua bayar pakai duit beneran. Iya. Gua deh. Wah, kita kena. Hebat lu. Berantem mah. Coba mana cari duit? Boleh, pukul. Nih, awas. Nah. Ya. Cuma segitu doang. Entar dulu. Apa? Ambil pari ujung galah. Terus ambil peti ke buat papan. Nah, untuk gua kalah kan emang. Dia tadi belum sarapan. Tadi gimana? Jangan gua angkat. Kalau gue lu malas sama gimana nih? Kalau itu gua dobrak pakai syarat. Keluar. Ya. Kalau corona ada penyakit nih. Ada penyakit kan lagi musim corona besar. Apa namanya ya? Maaf. Nah, udah, gimana nih? Malam itu gue dobrak Udin, boleh masuk lagi ke ruang panas. Iya, boleh dah, masuk. Boleh. Boleh. Susah banget masuk ruang deh. Lu tahu diri lu. Lu nyukur bagaimana? Kita masuk. Ayo Pak, silakan Pak, ayo Pak.